Le vawisun chu Phulpui ni 14 March, 2024, Pathien ropuina in, le ṭhuoina dongin, Sipuikawn a inthokin, Parbung fein, Parbung a inthokin, ka ruolpa le, hi lai hmuna hin, tu khan Ngampabunga, Upa Bika hai ina kan hang fe zong char a. Hi hi fe hmasa lem ding kan ti kha. Kan thlan hle khel a, kan theinghil a. Ana chu lo remchang ta pei a, chuleiin chun tuhin mak takin, ruol lo um hai sien la aw, mi la tu ding dam video ti lungril kan nei zing kha. Hi tuva mi la tu mek naupangte hi Pathien mi lo pek a. A mak khawp el a, hi lai hi Pu Thangngur, Reverend Thangngur, Hmartlangpui, Saron par mawi, mawi taka Lalpan a lo pek, ka hla dit em em el hlak, Pathien a lo pek, lo phuoktu, a tlan ngei lai hin a lo um a, indon thei ding khawm kha an lo zuk um a, tuva mi la tu mek hi ni a, a mak khawp el a Pathien mi ṭhuoi lai. Hi chun tawite na hung en ding a nih. Le hung pei sien la, hung pei ropui. A min sil ni tin ka hriet thiem ngai naw, ka Pa hmangaina. Ama tlan tak a nih a, a hung tawl hnai met sien la. Tin lang ve hrim hrim ka tih. In ever loving memory of our beloved Bethlehem le Calvary ti ni. Hriet hlak am a hla chu? Hriet hlak ka ring. Hi chun Pastor Thangngur. Nia. Chun Superintendent, Independent Church, kum 1891-a a lo pieng a, 1910-a Christian, aw, a ni, voi khat thiemna ding a na. Christian a lo ni a, kum 1919-a zirtirtu a lo ni le a. Kum 1939-a pastor a ni a. Kum 1993-a superintendent, aw, superintendent a lo ni ta a. Aw, Hmar ṭawnga suk thiem ka tum a, Mizo ṭawngin a lo inziek a ni kha. A ni ka ṭha vawng ngai ti. Engkima rinawm takin. A mak ve hi lai tak ei va zir ve. Ma lo fie ta rak naw a maw, in hriet thiemna ka hung ngen a nih. Ei lo ngen fie pei a nih. A poina kha po khan ni tawk a ni ti. Ama hi Pastor Thangngur a thlan lungbul lai ngei ka hang um thei hi. Hi ama ka ruolpa, a zal sang a nih a, Parbung a inthokin vawisun chu. A ṭawngṭaina puka fe kan tumna lampuia mak takin thil dang kha a hung inher pei a. Chuleiin chun a ropui kan ti a, ni 14 March hi kan ta dingin inchik hlak 2025 a lo ni hi. Hai, hallelujah, Lalpa chu inpakin um raw se. Amen. Vawisun nia kan hmu thei hi ka hlim em em a nih. Pilral ni sa, ka lungril a hung var ta. Lalpan a lo pek, ka hla lo dit em em el kha. Ka ta dinga ka hring laiin ka lawm ngai naw sin khawm, ka Lal Isu min thlanna Isak maicham a kan hlan chun, ta ding malsawmna tuikhur lawmnain a hung luong a ti kha. A ropui em em a nih. Khang hla mi lo hnawt pektu, tlang hrang hrang invai taka, ka si taka, vawituk lem khan tu Lungthulien le Sipuikawn inkara takin, thli le i thlarau pawlna kei lem chu ka lo dawng ta. Mak takin, Hmartlangpui, vawisun nia a lan thil rawnna tam tak a lo um hi el vartu dingin, Lal Isu Krista nun neituhai hi khek suoka inzapui lova, khaw he, khawvel var Lalpan a mi tina hi, khek suokpui ding ka nih ti ngama huoisen taka ei Hmar tlang dung hi, Krista invoia, Krista na hriet ela hrihai ni lova, thlaraua inhriettirna dawng thei khawp hiel dinga a hri tahai hin mawphurna ei nei a nih. Chuleiin chun huoisen takin, Pastor Thangngur lo invangvaina tlang dung hi hang hrut thar nawk ei tiu. Leiin chun chu pilral ni sa chu lo thlirtuhai khawm in lungril a hung var thar sien la, in thisen zungzam le in lo hrat ta naw a ni khawma suk hrat thar tu che thar dingin Pathienin malsawm seng raw se. lawm e. Kha chena khan unaupa, hril nuom dam a nei am? A nei hran chuong naw chun. Vawisun hi kan hlim a nih. Kan lawm bek bek a hi. A thi in, in hmu naw tieng pang an naupang to pahni an mi lo um pek a maw. An hmel a ṭha em em. Khawmi lo hung lang tu lai hin lo hung ro. Lo hung lang vat tu voi khat. Lo hung ro, lo hung ro, hung ro. Lo hung ro, lo hung ro. Aman sa pek khawm a nang a ni hi. Aman sa pek khawm. I pa ya. Oh, ele nang in hmu zing zing a na. Pu Thangngur a chanchin hei hriet. Pu Thangngur kha. Maw, ama kha Pathien rawngbawltu a na maw. Nangni khawm, nangni Pathien in hriet, Pathien in ṭi am? Sunday school in kai hlak am? Oh, nangni khawm Pathien rawngbawltu lo ni pei ro aw. Pathien ta dingin Sunday school lo kai inla, kohran ta ding, nu le pahai thu lo awi inla. Pathien hi thu chau hi lo awi pei ro aw. Fel deuin lo um ro. Lawm ta ro. Le kha chena khan Pathienin lo thlirtuhai in rengin malsawm sien la cheu, in lungrila thar takin pilril nisa kha lo var thar raw se le. Aw, Phulpui thlanmual a ni lai hi. Vawisun ni 14 March. Hang fe ve thei lo le ropui kan ti tak zet a nih. Pu Thangngur. Pastor Thangngur. An ngei a ni lai hi. Le, kita hi lang khan. Tlan. Kan zuk in zo char khan hi kan zuk fe phei pei a. Mak takin Pathienin mi ṭhuoi a. Vawisun chu keini tum dan kan nei hmasa a. Pathienin tum dan lo nei nawk a. Kan tum naw dan nei mi lo ṭhuoi an ta chu. Hi taka fe hmasa tak ding kan ti kha. A nuhnung taka kan fe ta lem a. A va khawvel, eng nei te hi. Reverend Thangngur ṭawngṭaina puk. Donated by Sakawrdai Unit, KTP, ICI. Ropui, Lalpa ropui raw se. A lo inhawi thaw veng ding reng a nih. Aw, kung za mawi takin a lo um bawk a lai hin. A va ropui de aw. Thum thei chu. Keinin park-in um raw se, ka va hlim vawisun chu. Ṭawng hmasa ding le hung ding am ka hriet naw rak e chu. A ral thlir a ka lo thlir hlak. Hi ka zuk chuong kai ta. A sir ngei ka zuk sir thei hi. Lu ka ti. Pilril nisa a ni tawp a ni hi. Mawi takin a hung el hin maw. A hmel khawm a ṭha deu satin ka hriet a nih. Kan ni dang nekin ka ring a nih. Mawi takin nisa a hung el a. Pilril nisa. Lungrila hung var ta. Ka thlamuong leia. Kal chawiin. Ka rinumna lawmna an hung par chu. Ei rinumnahai hi. Mak takin lawmna an hung par hlak a ni chu. Lalpain a hriet le Lalpan a chen chin hai chu. Leichun nang khawm i rinumna kha lawmna an hung par pei raw se. Aw, takin rawng rawng bawl bawl. A ṭawng ka, a la ṭawng hlak ka ring a. Sin la lai. Bible a lo um a. Ka phet hmasa tak hi ka tiem ding a nih a. Ka mit insiem ka ta. Ka la hmu ngai lo a ni leiin. Chu chu lo ngaithlatu dinghai khawma malsawm in lo dawng theina dingin Pathien ropuiin kong tiem ding a nih. Chun tiem zo ka ta. Ṭawngṭaina kei khawma nei veng ka ta. Video inlang ngeiin sawt lo te. Chu chu leng hmang ding a nih. Tawi te, ṭawngṭai ka ta, ṭawngṭai ka ti. Hmangaitu Lalpa, mi ṭhuoitu Lalpa, ropuina kan hlan che. Hi ka phet fuk hi. A chang 8-na. A bung i zir pei a chang 8-na kan tiem ding a nih. Mathai bung 23. Chang 8-na en ei tih. Nangni ruok chu Rabbi tia koin um naw ro. Inchuktirtu chu pakhat chau a nih. Nangni po po chu unau in ni si a. Pathienin inpâk raw se. Nangni ruok chu Rabbi tia koin um naw ro. Inchuktirtu chu pakhat chau a nih. Chu chu Isu Krista, nangni po po chu unau in ni si a, Mathai bung 23, chang 8-na a ni chu. Nang le hang la kul vel met sien la. A lo inhawi ding reng a nih. Aw, ruo sur chang khawma, ruo khawma inkhawm na ding. Ṭawng upa chun Hampalei an ti a. Ṭawng na hai ti hai khawm. Aw, vai hi, Lalpa zara kan tlung ve thei ka lawm em em a. Ropui ka ti a, vawisun ni hin. Voi chu, zingkar inhma taka ka tho a, ka tlan tung khan. Ei ram le ei Hmar tlang dung ka taksan a lo ṭa a, lawmna lei le mak takin ka lo ṭa zo ta le, vawisun ni hin ka ṭawk hum hum lawmna leiin ka ring a chu ka ṭap ta naw a, chun chu ka hlim ta lem de, voituk khan ka lo zo vawng ta, ka motor tlan lai khan, kei chu lai tung thei hi a ropui ka tiin kan ṭhung ka ta hieng hin. Hieng lai hmun ngei hi Hmar tlang dung tam tak fanga a lo invaina, Reverend Thangngur lai ruo lo sur hlak sien la khawm lai hi him taka dingin a lo um hi. Hi tuhin chu cement khawm an lo zut ta a. Ama, a ropui a nih. Pathien ropui raw se. Ṭawngṭaina tawite hung nei ka tih. Mansoul khawpui a hin hmun le ram ka nei naw. Ka Lal Krista an hmusitna phurin khaw kawl tieng feng ka ti. Salem thara hin hmun la chang de ning. Pa thununna ka tuor laiin lungri mitthli aw a min sil nitin in ka hriet thiem ngai naw ka Pa hmangaina. I ta ka ni min nghiltir naw ka Lal Isu. I hringna in min hringtir la, dam lai thlalera kan zin sung hin ka kal chawi tin hi i thu ni raw se. Pa thununna ka tuor laiin lungri mitthli aw a min sil nitin in ka hriet thiem ngai naw ka Pa hmangaina. Hlim em em a vawisun ni hin a lawm a nih. Lalpa inpakin um sien la, hi laia hmutuhai po po. Hi, in mi hang hmuin kei mi ni loin, hi lai hi, vawisun ni chena hla ei sak bang ta lo ding Zo hnathlak laia. Chu chu lo neitu Reverend Thangngur phurrik tam tak chawia lo ṭawngṭaina hlak hi laia ka hang ngir el hi, a ropui ka ti a nih. Kan za em em a, ka lawm a, kan hlim a. A fe ta hai, a fetu le la fe ding mek hai khawm, le lo fe ta hai khawm hi video in lo en nawk hin in nun siem thar sien la. Ei ram, ei hnam, Pathien hnam tlang ei nina le Isu Krista Pathien hnam a bik taka a tlang Zo hnathlak hai hi. ei umna ram chit a, khawvel var ei nina tar suok ngamtu ni pei dingin, sukmualpho lemtu ni loa, hnam ropui ei nina le hnam van Pathienin ei hriet hnam ei nina suklangtu lo ni pei dingin Pathien hmingin mal ka sawm che a, Pathien ropuina chang raw se. Ka lawm e. Hi lai hi lungphek ṭhunga thei khawm a um a. Chun hi lai hi waiting shed ṭha takin an lo bawl a. Kan zuk chawl a, keini khawm. Mawi em em a nih. Hmun hi a thaw veng a, a hadam bawk a. Saw tieng saw hung ṭanna khan a. Chun hi, hmun hi a ropui, an hawi em em a nih. Lai. Kan fe tawm an ta a. Ka unaupa Lazar Sang khawm vawisun chu ama khawm ṭawngṭaina hun a zuk hmang zo char a. Ka va tawk, ka va chawk buoi nuom naw a. Tuhin ama khawm hi Pathienin nikuma inthawk khan hla a mi sponsor ve a. Chu chu hi lai hmun ngeia release ding kha kan hang ti a, amiruokchu Patpui hmuna khan kan hang tluk tluk ta lem a, vawisun ni hin ama mi ruotpuina le ama zar fe thlenga Pathien zar hi lai hmuna ka hang fe thei ve lu le ropui ka ti a nih. Ama Pathien malsawm pei dingin ka ditsak em em a nih. Ama khawm hang ṭawngṭai zo char a lai hi. Ama khawm a hlim em em ka hang ring a nih. Ka hlim em em an vawisun chu kei khawm. Lai hmun hi voi tam tak ka ṭawngṭaina le hi lai hmun fe theina dinga Pathienin ka ṭawngṭaina mi dawn a. Hi lai hmun hi hmun thienghlim le hmun inzaum. Reverend Thangngur ṭawngṭaina puk. A puk khawm inhawi a. Hi hi nisa le ruo khawm hmu lo puk inhawi tak el. Pathien le an lo inbiekna hmun hi. Eini ṭhangtharhai khawmin hi neka nasa lemin ngaihlu inla. Hi neka nasa lemin hi lai hmuna hin ṭawngṭaina nei thei ve inla ti hi nuom a um bek bek a, keini khawm. Hi hi, voituk khan Siprikawna inthawkin ka laibung pa hung a, Joseph Khawbung tuta camera chel mek hi. Chun kei Parbunga inthawkin, chun kan fe thla a. Hi lai hmuna hin Lalpan a mi ṭhuoi chunga kan lawm bek bek a, ṭawngṭaina kan nei zo a. Hi ṭawngṭaina kan nei zoin hi lai hmuna hin tawi te ka hung lang a nih. Ka lawm e. Ka ta dinga ka hring laiin ka lawm ngai naw. Hi lai hin thil a lo inziek a um a, nakie ka hung suklang naw a. Hang suklang hram ka ti e. Independent Church of India, Christian Ṭhalai Pawl, Khawmawi Unit. Sap ṭawng kha chu ei zuk hriet thiem tho ka ring a, hi lai hmuna hin ṭawngṭaina hun hai an lo nei ve ngei a ni hmel a nih, an ziek dan a chun. Le, vawisun ni 14 March, 2025. Ṭawngṭaina hun hai kan hang hmang zo a, Pathien malsawmna mak takin kei khawm ka dawng a. Mathai bung 23 chang 8-na ka hawn a nih. A lo en nuom ei um chun. Mathai bung 23 chang 8-na. Nangni chu Rabbi mi'n ti naw raw hai sien che. Khang kha chu Farisaihaiin an ngaina hlak si a. Nangni chu in rengin unau in nih, lo ti ni Isu Kristan. Chun hi Reverend Thangngur a ṭawngṭaina puk i lo fe ve a. Ruol tam tak le kohran thila dam ni sienla, private tak khawmin i lo fe ve na hun dam a la um chun chu malsawmna tam tak dawng a, chu pilral nisa chu nanga lo var thar ve sienla, i fe tieng nekin i kir tieng lo hlawk dingin Pathien hmingin mal ka sawm che. Pathien ropui sienla, Sandamtu ropui Isu Krista hmingin in rengin thlirtuhai mal ka sawm cheu a nih. Lalpan malsawm raw sien cheu. Tuhin kan inlawi ta pei a nih. Lo dam inla, in rengin hmang ṭha tak lo nei inla. Pilral nisa in lungril lo var zing raw se. Amen. Lai hin inlang chieng pek. Toin nakie le. Hi fe ta phawt hai. Pathienin in fe tieng le in kir tieng chu danglam takin siem sienla cheu ti chu Sakna ropui takin, Sandamtu ropui Isu Krista hmingin mal ka sawm cheu. Rengin Lalpan malsawm raw se cheu. Lungri mitthli aw, a min sil ni tin in ka hriet thiem ngai naw, ka Pa hmangaina. Lungri mitthli aw, a min sil ni tin in ka hriet thiem ngai naw, ka Pa hmangaina.